Пыдырах аалдағы культура туразы 17 октябрьдаң сығара чарытхы чох тоғынча. Ағаа хоза нинҷе дее одынзалар чылыбинча. Ізіг суғны трубаларҷа чӱгӱртерге электроэнергия кирек. Соох таа полза, кӱскі тана кӱннерінде олғаннар пеер кӱннең кил парадырлар. Олар Таштыпсар аймах синіндегі марығға тимненчелер, нымах турғысчалар. Итсе, репетиция сценада ирткен полза, чахсы поларҷых. Хызыҷахтар соонаң чон алнында тыытхылығ тудынарҷыхтар. Че кӧрігҷілер залында харасхы. Пеер хаҷанох кізі кірбеен. Ирткен ӱлӱкӱннердеңер аймах ӧңніг чарых хоостар ла киречілепче. Улуғлар ӱлӱкӱнін иртірерге маңнан халғабыс. Анда концерт, ойыннар кӧмес кӧртіс пиргебіс улуғларға. Анаң соонаң пістің мында презентация книги полып парған, Герман Танбаев килген. Я, Ағбандағы артисттер киліп выступать иткеннер. Культура туразында чарытхыны ӧдістер ӱчӱн ӱзӱрібіскеннер. Пыдырах аал чӧбінің ол-пу тӧлеглер ӱчӱн алымы 600 муң салковайға чит парған полған. Пу кирек ӱчӱн аның банктағы счёттарының тоғызы тохтадылған. Мындағ оңдайда республиканың кӧп муниципальный пӱдістері пол парғаннар. Ӱр ниместе оларның счёттарын начали тоғындырарға Москвадаң Хакасиязар 2 миллиард салковай ызылған. Ол ахчадаң Таштып аймаана 73 миллион 500 муң салковай пирілген. А піс счётты ла тӧлебіскебіс. А алымында тӧлебеебіс. Алымында алынҷа парча. Счёт разблокировать полбаанда, піс алымны тӧлеп полбинчабыс. Аннаңар ам счётты разблокировали, ам соонҷа алым тӧлебізебіс. Анаң чарытхы пирілер. Пыдырах аал чӧбінің мының алнында даа чарытхы ӱчӱн ӧдістері полҷаң. Анда даа энергетиктер чарытхы пирерін хызырыбысчаңнар. Орындағы ӱлгӱ оларнаң пір тіл тап алҷаң, кирек-чарға читпеҷең. А пу чылдазың саңай ниме, пломбаларды пломбировать прай полыбысхан рубильниктернің, как будто піс подключаться полыбыс. Хотя піс никогда иди подключаться полбинчатхабыс, чтобы оғырлирға свет, это уж, конечно, пістің вообще бюджетте ахча чох, а штраф это ещё кӧп полар. Ам иирде чарытхы чохта аспинчабыс, и чииттернің тоже парҷаң чирлері чоғыл. Аннаңар олар ам пос алынҷа чӧрчелер аал аразында. Пӱӱн таңда тӧлеглер иділ парар тіп ізендірчелер орындағы ӱлгӱлер. Анда даа Пыдырахтағы культура туразына чарытхы пиріліп пастир. Пу чыл тоозылғанҷа республиканың финанстар министерствозы Таштып аймаана 24 миллион салковайға субсидия пирер полча. Ол ахча ідӧк алымнар чабарына парыбызар. Анда даа аймах пазағы чылға алымнар чох кірер.